adơi, ruă ruê ră anai ta ƀuh kơ tơlơi rơngot hning kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta. Tui Y Krĕč ƀuôn yă, kơ tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Tui Y Krĕč anai lĕ ñu hlâo dih ih ƀuh, mơ̆ng hlâo dih krư̆ hrŏm ƀing mơi pơ anih Nam Hà. Krư̆ hmâo 6 thŭn. Samơ̆ kơ klĕ mơ̆n ƀu hmâo tơlơi soh kơt ôh, tui kơnuk kơna phat kơđi kơ jing hrơi tơm brơi kơ tơlơi phat kơđi kơ hmâo 13 thŭn. Yua anŭn ñu phat kơđi tơm tơgơ̆ 13 thŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Mơsĕ tui anŭn yơh, kơ tơlơi rơngot hning kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta lĕ hăng tơlơi dleh dlan hăng kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn ta pơmĭn lăng ñu sa tơlơi đaŏ ñu lĕ ƀuăn krong pơdăng hiư̆m pă tui ñu lăng tơlơi soh ñu lĕ Krĕč hmâo 13 thŭn anai lĕ ñu lĕ ƀu hmâo nghiêm trọng ôh. Tui hăng sơkơi ih ƀuh laih pô ayŏng adơi mơ̆ng Thái hiăp hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ, ñu mă bruă kơnuk kơna lĕ ñu lĕ hiư̆m pă. Tơlơi soh ƀu hmâo quan trọng ôh ñu lĕ. Ƀu hmâo quan trọng ôh tơlơi, ƀu hmâo quan trọng hiư̆m pă anai krư̆ mơnuih lĕ. Tui Y Krĕč anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh, sa tơlơi đaŏ. Tui luật sư Yuan nao ƀu brơi pô hlơi mŭt ôh, ih ƀuh mơ̆. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi đài RFA, kơ tơlơi yet lê, ruă ruê kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản phat kơđi krư̆ ană ƀuôn sang Dêga ta, Y Krĕč anai. Anŭn mơi brơi hmư̆ ƀing ayŏng adơi ƀuôn sang kơ ƀing. Thầy truyền đạo Y Krĕč Bujia thuộc Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên bị tòa Đắk Lắk tuyên 13 năm tù giam và 5 năm quản chế về tội danh phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc. Luật sư Hà Huy Sơn, luật sư bào chữa cho ông Y Krĕč Bujia, nói với RFA sau khi phiên tòa diễn ra ngày 28 tháng 3 rằng ông Y Krĕč Bujia không đồng ý với cáo buộc của Viện Kiểm sát. Có hai người làm chứng, tức là những người mà cùng sinh hoạt cái hội thánh với ông Y Krĕč. Hai người làm chứng thì người ta cũng nói tại tòa rằng là người ta chỉ có thờ Chúa thì là tham gia sinh hoạt tôn giáo thôi. Không thấy rằng là ông Krĕč này là ông chống đối chính quyền hay là nhằm lật đổ chính quyền gì cả. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi anŭn hlâo kơ tơlơi ñu nao phat kơđi tòa án Đắk Lắk, phat kơđi Y Krĕč ană ƀuôn yă anai lĕ. Ñu iâu nao ƀing dua ñu ƀuh brơi dua čô nao bưp pĭt laih dơ̆ng čơ̆ng brơi lăng Y Krĕč ƀu năng tơlơi krư̆ hmâo 13 thŭn ôh. Samơ̆ lăng tơlơi soh ñu lĕ chống phá nhà nước. Yua anŭn tơlơi đaŏ hiư̆m pă ñu thâo chống phá kơ đảng ñu nhà nước mơ̆n hă. Anŭn tơlơi anai mơi sem lăng hăng tơlơi yet lê, ruă ruê kơnuk kơna Yuan anai lĕ, ñu čŭp ji kơ ta krăp hrơi mông mĕt wa. Anŭn tơlơi dleh dlan kơ ană tring Dêga ta, tơlơi hơdip kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta jing. Lu mơnuih dŏ anih lŏn čar Việt Nam ruă ruê, lĕ tơlơi đaŏ rơngai laih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi bui ƀơ̆ng. Kơ tơlơi đĭ piar mơ̆ ñu lĕ, kơ tơlơi bui ƀơ̆ng anai. Hiư̆m pă tơlơi bui ƀơ̆ng đĭ piar mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi yet lê lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta lĕ kơ sem lăng ƀu klă. Kơ tơlơi kơnuk kơna đảng Việt Nam, kơ tơlơi ñu ngă ƀuôn sang Dêga ta lĕ ƀu hmâo tơlơi năng djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ƀuôn sang Dêga ta pô ôh. Anŭn lu mơnuih ră anai Việt Nam hơnai hmâo tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip tơlơi đaŏ. Laih wơ̆t kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, wơ̆t kơ tơlơi đuaĭ hyu rô nơ rê, wơ̆t kơ đĭ rơdêh tŏng rah lan, ƀôdah nao plơi dih plơi anai hmâo tơlơi huĭ hyưt mơ̆n. Anŭn tơlơi huĭ hyưt mĕt wa. Hiư̆m pă ta kiăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thâo krăn ta jing phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng tui Y Krĕč ih ƀuh, tơdah ană ƀuôn sang ta sa pran, sa tơlơi pơmĭn. Y Krĕč anai lĕ ƀu djơ̆ wơ̆t anai ôh ñu krư̆, hlâo dih krư̆ lĕ mơ̆n. Hlâo 2008, ñu krư̆ lĕ mơ̆n hrŏm ƀing mơi pơ anih trại Nam Hà, trại A. Kơ tơlơi anai. Krư̆ lĕ kơ soh, soh ñu tơm kơ lĕ yua tơlơi đaŏ mơ̆n. Anai nao krư̆ anai lĕ yua tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă ta pơmĭn. Tui hăng ñu mơ̆ng anai pơ anăp, tui hăng tổ chức nhân quyền thế giới, kơ tơlơi mă bruă. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, arăng lăng kơnuk kơna anai Việt Nam đĭ piar mơ̆. Anŭn grăp mơnit mông, grăp yơh rơblĕ mĕt wa ƀuôn sang. Brơi ană tring ƀuôn sang ta kơsem lăng bĕ kơ tơlơi Yuan hăng tơlơi rơnŭk rơnua tơlơi đaŏ anai. Laih dơ̆ng rơngai kơ tơlơi keh kăl tơlơi hơdip ană mơnuih laih. Anŭn kơ mơ̆ng ană tring ƀuôn sang ta Dêga ta lĕ, ta mơñum pai rơwă, đa tlŏ ma túy, đa lŏm ta yơh kơ tơlơi hŏk mơak mơai yơh rơnŭk anai ñu lĕ. Ană rơnŭk anai mơ̆n rơnŭk ơi yă ta đưm dih ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi pơmĭn anai lĕ, tơlơi mơak kơ ñu, ñu sa ƀuh ôh kiăng bruă ñu pô, ñu kăn ƀuh lĕ sang ñu dŏ rơkai ñu juă. Ñu lăng mơ̆ sang Yuan hăng sang ñu. Ñu lăng mơ̆ tơlơi hơdip Yuan hăng tơlơi hơdip ñu. Ih ƀuh yơh. Thâo mơ̆ hiăp pơư kơ arăng đôč ñu pô ñu ƀu lăng ôh. Yua mă mơ̆ tơlơi anŭn yơh ta pơngă dăng ta pô mĕt wa. Mơi dŏ tih taih mơi ƀuh tŭm tač mơi kơsem lăng, grăp hrơi mông, mơi pơdơi hrơi mông, mơi dŏ ƀơi màn hình anai pơdah, brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta lăng. Lĕ ƀuh kơ tơlơi kơpĭ kơpet, ƀuh tơlơi ngă sat. Sĭ kơphê ñu ƀơ̆ng kơphê mơ̆ đĭ dêh tơkah lian ñu mă dêh lian mơ̆ ñu phak ih. Ih nao pơ hma ñu tui nao pơ hma dih nao mă prăk ih ƀuh. Pơ jơlan, jơlan giao thông mơ̆ hă. Jơlan ih nao hma mĕt wa. Anŭn yơh tơlơi tŭm klum mơi yơh tơlơi ruă ruê kơ tơlơi luật sư Yuan ñu kăn tơ ơ mơ̆ kơ bruă kơnuk kơna Yuan ñu ngă, dăng ñu pô ñu ngă anai mĕt wa. Yua kơ ñu pơtŭ ơ, lăng ƀu găl ôh jing. Anai sư kơ 13 thŭn, ih ƀuh yơh. Kơ 13 thŭn anŭn dah anai pơdjai mơnuih hĕ, ƀôdah tŭ ngă kơ gơ̆t gơ̆t kơnơ̆ng đaŏ pơ sang đôč. Pioh mơ̆ng iâu lĕ ih pơ sang đôč. Tơpul sang kơ dua boh sang, klâo boh sang kơ đôč. Samơ̆ yua lĕ anai sư 13 thŭn ñu lĕ chống phá nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi yơh tơlơi anai luật sư Đắk Lắk. Nao tŭm ruă ruê ƀu tŭ ơ kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Lĕ phat kơđi 13 thŭn anai. Ông Y Huỳnh Bù Đáp, người đang tị nạn tại Thái Lan vì đã Hay là ông chống đối chính quyền hay là nhằm lật đổ chính quyền gì cả. Ông Y Huỳnh Bù Đáp, người đang tị nạn tại Thái Lan vì đàn áp tôn giáo, bình luận về phiên tòa. Việc họ xét xử thầy Y Krếc 13 năm tù, tôi thấy là quá bất công đối với những cái người hoạt động tôn giáo. Công an tỉnh Bình Dương khởi tố với cáo buộc lợi dụng quyền tự do dân chủ theo điều 331. Hai ông Dự và Việt bị cho là đã đăng tải các bài viết về Ih ƀuh yơh. Tui hăng kơnuk kơna Yuan kơ ră anai tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Laih ñu lĕ, tự do hội họp hmâo abih laih. Samơ̆ yua hơget ƀing pôl Yuan ñu mă kơ tơlơi thông tin anai đăng đĭ. Nao phat kơđi mơ̆, lĕ mă nao krư̆ mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi tự do anai. Ih ƀuh mơ̆. Yua dah lu ră anai ka ƀu lĕ ană ƀôn sang ta či Yuan ñu pô yơh. Ăt ta phat kơna mơ̆. Anŭn yơh anăp anai ta ƀuh tui hăng mơi ruă ruê glaĭ dơ̆ng kơ tơlơi arăng kơčưm mă bruă hăng phung roh Yuan anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp arăng či pơdơi glaĭ mĕt wa. Yua anŭn tơlơi arăng kiăng rŭng, anăp anai arăng ƀu brơi ñu rŭng ôh, tơlơi blan pă anai. Arăng pơčah glaĭ anăm brơi ană ƀôn sang rŭng, laih dơ̆ng hăng tơlơi ngă ôh. Yua dah ngă lĕ brơi hmâo mơnuih mŭt tơma hrŏm hơbĭt. Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu năng nao ur krao dơ̆ng ta rơđeh. Yua kơ tơlơi anai ur krao ih nao tơlơi ôn hòa, ñu ƀu hmâo ôh jing. Jing tơlơi anŭn anai ñu jao kơ tơpul mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Quốc. Kơ tơlơi kơna hơdră anai hiư̆m pă arăng kơna hơdră kơ ñu. Anŭn mơi mơta dŏ anih taih ƀur kơpưi, mơ̆ng anai pơ anăp, mơ̆ng blan pă anai mơ̆, yua dah phrâo rơmơi, tơ hrơi rơmbrơi brơi. Mơi hmư̆ glaĭ mơ̆ng tač rơngiao, rĭm ta kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Anăm pơpư̆ hlư̆ hăng Yuan ôh. Yua dah hơget pơpư̆ hlư̆, yua dah ră anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, pơdah Yuan tui gưt hăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng djơ̆ hăng tơlơi ñu mă, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Laih dơ̆ng arăng či brơi ană ƀôn sang nao rơkâo dơ̆ng, nao ur krao ñu brơi nao tơlơi ôn hòa. Samơ̆ ră anai lĕ ñu ngă kơtang, sơkơt anai dơ̆ng lĕ dŏ mă tui ayŏng ƀôn sang Dega ta tui Y Krếc ƀôn yă lĕ. Lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, ƀing Yuan ñu pô, tự do thông tin báo chí ñu mă mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ arăng brơi mă ană ƀôn sang ta nao ur krao ôn hòa dơ̆ng. Jing rơnŭk anai lĕ arăng pia hăng tơlơi hlơr. Tơ ñu anăp anai mĕt wa. Anŭn lĕ ƀing Yuan ñu blan pă anŭn mơ̆ arăng iâu dŏ dŭm hrơi laih anai lơ 29 laih. Dŏ dua hrơi dơ̆ng. Abih blan akŏ kơčưm blan pă. Ƀing Yuan ñu nao pơ anih čar rơngiao. Pơ blan pă anŭn mơ̆ kiăng nao ur krao hlâo hŏ anŭn blan pă anai ur. Samơ̆ lĕ arăng pơčih glaĭ kơ tơlơi ur pơ anih čar Việt Nam. Ƀu hmâo brơi nao nao ôh. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta kơsem lăng kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă ñu jing. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi yơh lĕ. Kơnuk kơna Yuan anai lĕ mă bruă pô ană tring ƀôn sang kơ ñu pô, anŭn mơdah đĭ tơlơi pơhing kơ tơlơi xuyên tạc kơ ñu ñu lĕ. Anai sem lăng. Về vụ án của tử tù Hồ Duy Hải trên mạng xã hội, xúc phạm các cơ quan tư pháp, luật sư Nguyễn Văn Đài nói với Đài Á Châu Tự Do trong ngày 28 tháng 3 rằng việc bắt giữ hai người đưa tin lên trên mạng xã hội về các nội dung liên quan đến vụ án Hồ Duy Hải là một sự đàn áp, bởi các thông tin này có từ lâu rồi. Và có thể đến cái thời điểm này á, những cái nhân vật đang nắm quyền lực, họ có thể đang chuẩn bị chuyển giao hay là chuẩn bị nắm một quyền lực mới á, cho nên họ mới tìm mọi cách để bịt miệng dư luận, để chứng minh rằng là họ đã làm đúng chứ không phải làm sai. Phát ngôn nhân Bộ Công an Việt Nam, Trung tướng Tô Ân Xô, trong ngày 28 tháng 3 xác nhận hai ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư tỉnh Vĩnh Phúc, và Lê Viết Chữ, nguyên Chủ tịch tỉnh Quảng Ngãi, bị khởi tố và bắt tạm giam vì nhận tiền hối lộ của Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo, tạo điều Ih ƀuh yơh. Msĕ tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi anai, abih bang bruă hăng tơlơi Yuan ñu lĕ nao hăng tơlơi tham nhũng hối lộ anai dih. Ñu ƀơ̆ng dăng tơ ñu samơ̆ tŭ ană ƀôn sang djai yua. Anŭn tơlơi Yuan ñu dah ñu phat kơđi kơnang, tơdah ñu ƀơ̆ng hmâo tơlơi soh ƀơ̆ng ngăn. Pơ tui ană ƀôn sang Dega tui Y Krếc ƀôn yă anai hiư̆m pă. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ. Hmâo ƀơ̆ng ngăn tơ ñu mơ̆. Krư̆ 13 thŭn. Anŭn tơlơi tơ ñu anai lĕ. Ñu phá hoại kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta pô, lĕ chia rẽ đoàn kết, ñu phân biệt chủng tộc. Ih ƀuh. Ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi soh, tơm tơlơi soh krư̆ pluh tơm thŭn. Pơ Yuan ñu lĕ hiư̆m pă ƀơ̆ng prăk ƀơ̆ng tỉ tăm yơh. Samơ̆ nao krư̆ mơ̆ blan, dua blan, tăp năng klĕ yơh. Dŏ sang krư̆ lĕ mơ̆ ñu hmâo prăk mă thăm nuôi hàng trăm, hàng triệu tăm yơh. Ñu thăm nuôi tơ ñu. Ih ƀuh. Yuan anŭn yơh, ta tip ƀing phung Yuan rŏh mĕt wa ah. Ƀu năng lăp ôh, ñu kiăng kriê ta pô, lŏn ta pô, pơdjai ta pô. Brơi ană ƀôn sang Đêga ta pơmĭn klĕ, ta ƀuh abih bang hơdră kơ ñu ngă. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơ̆ng hmâo mơnit mông, mơ̆ng mơđung tơ̆ng tơlơi yit lĕ anai. Bơni ta ƀă anih ƀuh plơi.